Unu contu bellu fut cuddu de su lu. In su lu, in su tempus antigu, bi at una 'idda, sa 'idda de su lu li naraini, chi nachi fut una 'idda manna, bella, meravigliosa nachi fut custa 'idda. A donni modu nachi in d'unu tempus chi non connoschimos, mancari emus ciapau ritrovamentu b'at bistau in custa su lu, b'at bistau una pestilenzia e de custa 'idda in pagas peraulas non si nd'at salvau unu, nachi si nd'iat salvau unu ebbia, unu piccioccu. Custu piccioccu nachi una die, s'unicu chi s'est salvau de custa 'idda, portait nachi custu caddu sena domare, Un'ebba metzanedda nachi fuit. Li 'etat nachi sa manu a sa giua, partit cust'ebba nachi e partit a cara a Donnigheddu, chi nachi Donnigheddu puru fut una 'idda. Arrivat a Donnigheddu, si impinnat su caddu, bofet, che l'iscudet a terra custu de su lu. Comente at iscutu sa conca a terra, s'at fertu aizu aizu sa cara, nachi s'at fatu unu segu in conca, custu non s'ammentait prus nudda, nachi. Non s'ammentait ne chi fut, ne da ue 'eniat. At comintzau nachi assora a camminare, in Donnigheddu, a bìere nachi si lu podiat allogire calicunu, nachi at nau, oh, mirade, nachi, bona zente, deo nachi so chirchende alloggiu, nachi, po passare su note, no, nachi, non ti nde damus. Niunu l'at dau alloggiu. E assora comente comente, b'est su nuraghe Donnigheddu, chi za b'est ancora, leat sos pes e si ch'est colcadu in cue, in su nuraghe Donnigheddu. Daghi si nd'est abbizadu, fun colados dughentos annos però, narat su contu. E a s'essida 'e su nuraghe nachi at aciapadu unu caddu. Pigat subra su caddu e partit. E partit a cara 'e sa 'idda 'e su lu. Ca issu beniat da in cue. Arrivat a sa 'idda 'e su lu e ciapat totu sa 'idda derruta, totu sas domos a terra, contones in terra, bucones de teula in totue, sa 'idda no in logu. Assora nachi at ciapau unu 'etzu ebbia e nachi l'at preguntau, nachi, ma custa nachi non fut sa 'idda 'e su lu? Emmo at nau. E nachi tue istasti in cue, nachi, in cussa carrela. Ello, nachi, e poite est gai custa 'idda? Ca s'est derruta, nachi. E cust'omine, nachi, fut messande trigu, nachi un'omine in alba longa. E oe, nachi, so dughentos annos chi ti so isettande, nachi l'at nau cust'omine. Dughentos annos cust'annu, ma ite est nande custu? E cuddu, za mi nd'as fattu de penare, ti so isettande innoghe, so messande trigu, nachi, isettande a tie dughentos annos, nachi. Cussu caddu chi as ciapau in Donnigheddu, l'at nau, ti l'apo mandau deo, po ti fagher bennere innoghe. Issu nachi no at cumpresu ne comente ne comente, si impinnat su caddu, boltulau che l'at a terra su caddu, e custu nachi l'at iscutu sa frulana in conca, cust'omine 'etzu. Sa falche, anzi, nachi li at iscutu a conca. Cust'omine fut sa morte, chi fut isettande s'ultimu abitadore de su lu. E l'at mortu gai. Custos contos mos cherent nàrrere, insomma, chi in su lu, deo mi l'ammento da sa bia de giàgiu chi narait custu contu, sa 'idda 'e su lu est torrada a mata e a ru, una 'idda bene fata, nachi narain sos antigos est torrada a ru e a mata. E si abbaiades bisàteros, in carrela de Felice Cocco, pro chie mi cumprendet chi est de Iscanu, insomma in Santu Nigola, B'at ancora una colonna, si abbaiades, una, b'at una domo cun duos arcos cun una colonna in mesu. Cussa colonna est batida da sa 'idda 'e su lu. Quindi sa 'idda 'e su lu no est, sa paristoria andat bene, però sa 'idda 'e su lu est esistida de abberu e fut in cue.